Iti Cagayan Valley, naingat abambantayan ti MGB Region 2, dagiti landslide kan flood-prone areas, gapo iti Bagyong Inday. Kan 65 a Farm to Market Road Project, may patakder ijay Isabela. Daytaken da dumapay adamag iti Rion 2 isang bay, ni PTV ISU intern Elaine Mamwad. Iti Region 2, 75 a barangay tinaiingat a bambantayan ti Mines and Geosciences Bureau gapoy ti posible a panaglayos kin panagreggaay ti dagagapo iti bagyo nga Inday. Pakairamanan daytoy ti 26 a barangay ti Batanes, 12 iti Cagayan kin 34 iti Nueva Vizcaya. Nabalagan dagiti umili nga agtalanaed ang naridam, kin ti dagos apan ang report no at dati senyales ti soil movement, kin dagos apan ang isayangkat iti preemptive evacuation. Iti Batanes, sinuspindi ti Philippine Airlines sinakaschedule a biyahe ti Basco itanga aldaw kinintun bigat, kalpasan anay pasidong ti probinsya iti signal number 2. Agtultuloy metabantayan ti ahensya ti kasasaad ti Panawan, tapno dago sa makipaayda iti pakdaar kadagiti apektado a pasahero. Kabayatan na, 15,000 a kilo a binii iti bawang kinsya magasot ti organic fertilizer ti impaay ti Department of Agriculture Batanes Experiment Station iti talo a farmer organization. Karaman anay paayan iti Isamurong Farmers Association iti Uyugan, Federation of Ibana Integrated Farmers Association, ken Kai Huvukan Farmers Association iti Basco a paset ti Garlic Expansion Program iti provincial a gobyerno. Babaen ti aktibidad, mapalawa ti plantasyon ti bawang iti Batanes, ken matulungan dagiti mannalon iti produksyon da babaen iti panagarama ti organic fertilizer. Nangilatang ti ahensya iti 1.19 billion pesos a pondo para kadagiti proyekto. Bayat ngay proseso ti probinsyal na gobyerno dagiti permit, clearance, right of way, ken program of works iti proyekto. Elaine Mamwad para iti Pagilian.